Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg cov niam cov txiv os, hnub no ces peb pab niam txiv tub rov qab tuaj teb na. Los rau ob hnub no ces peb tej khoom kuj pib txi, kuj tau noj lawm thiab os. Tab sis xyoo no lub ntuj qhuav qhuav ces no yus tej khoom tsis muaj dej ywg ces khoom nqhis nqhis dej kawg nkaus yom. Cov ntawm no ces yog cov taum ntev hlab tsho ntev na, cov taum hlab tsho ntev. Yog hais tias muaj nag ywg mas ntshe haj yam txi ncw txi ntau na, tsis muaj nag ywg es thiaj li tsis txi heev yom. Cov no ces yog cov ntsuab na, cov no yog cov ntsuab yom. Yeej ntev kawg li thiab os. Ob hnub no ces kuj txi txi zom zaws li ntawm no lawm thiab. Peb ces peb cog noj xwb ces ua li kuv hais nej os, qhov niag noj xwb ces yus yeej txaus noj kawg li yom. Ntev kawg. Qhov niag noj xwb ces yeej noj tsis tag li na ib tsoom me phooj ywg. Cov no ces yog taum hlab tsho ntev cov ntsuab yom. Xyoo tas no ces kuv tseem cog tsawg dua, peb twb noj tsis tag, tab sis xyoo no ces kuv lam cog ntau zog. Cov taum no ces nws ntev ntev zoo nkauj na yom, ces kuv thiaj xav tias lam cog kom luag tej muaj los yus muaj thiab, yus txhob ntshaw luag tej, kuv thiaj li cog. Cov uas nyiam nyiam noj qaub noj fawm tso cov no rau ces yog dej tsuag tsuag tso rau hauv noj qab kawg. Ob hnub no sov sov ces npas xis lis kuj loj lawm thiab na. Zaub txig ntses tsis paub, kuv ces kuv tsuas paub tias zaub txig ntses no xwb. Npas xis lis yom. Yog ob hnub no ces npais kas phaus ces laus tag lawm, npais kas phaus. Yuav tseg cov tawg tawg paj no ua noob, cov npais kas phaus no na. Tseg cov tawg tawg paj no ua noob. Ntawm no yog kuv ob peb tsob dib lig tab tom pib tawg paj, cia seb puas tau noj li cas os. Tau ob peb hmo no nruab hnub mas sov sov kawg nkaus, tiam sis mas hmo ntuj no ces nws pheej muaj qhov uas txias thiab no na yom, nws pheej muaj qhov txias thiab. Ces no ces kuv cov qos na, kuv cog kuv cov qos lig lig ces ob hnub no kuv cov qos nyuam qhuav zoo li no xwb lawm. Cov qos nyuam qhuav zoo li ntawm no xwb yom. Los rau kuv cov kua txob tej ntawd no ces ob hnub no kua txob yeej txi kawg li os, kua txob yeej txi kawg tab sis mas nws ho tsis muaj dej ywg ces tshav ntuj dhau lawm thiab ces no zoo nkaus cov kua txob cia li ho loj tsis taus thiab no na yom. Cov kua txob cia li ho loj tsis taus thiab no tiag. Xyoo no mas yog ib xyoos lub ntuj qhuav qhuav tshaj plaws li. Cov no cov kua txob taw qaib kuj txi ncw kawg thiab os, tiam sis mas yog tsis muaj dej ywg ces yus ntsia ntsia yus tej khoom no xwb ces zoo nkaus li yus cog tau los zoo nkaus tsis muaj dej ywg ces yus kuj hlub hlub li thiab. Nqhis dej kawg nkaus lawm, tsis los nag li. Kuv cov dib ces peb twb muab de de mus noj, dib ntsuab ces twb pib tuag. Tshav ntuj kub kub thiab ces qhov ntawm no ces yog kuv cov niag zaub hob yom, zaub ntsim na. Qhov no ces yog kuv cov zaub hob zaub ntsim. Kuv kab dib no ces hmo ntuj nws pheej no no los yog txias txias li ces dib cia tuag tag li tiag lawm. Dib cia li tuag tuag, ntshe twb yuav tsis tau dib ua noob thiab lauj. Ob peb lub nyuag dib nyob rau ntawm no, peb muab de de mus noj lawm thiab ces tsis tshua pom dib lawm na. Ob hnub no sov sov ces peb kuj noj dib heev heev kawg thiab yom. Peb muab kaus coj mus xyaw, muab kaus tso dej xyaw nklav rau, xyaw me xwb qhawv rau ces no kuj qab qab kawg thiab. Tshav ntuj kub kub ces dib nyob pawg lug li no xwb tiag. Tav su no ces cov nplooj ces pw tag yom. Tav su no ces tshav ntuj kub kub ces tso dib no los twb pib tuag thiab ne. Tsis paub tias nws ho tuag hmab li no yog nws ho tuag hmab zom zaws li no na, es ntshe yuav tsis tau noob. Yuav tshav ntuj mas kub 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 li os.